Bokholo. Haleluya. Amen. So uThixo wayevumela nabani? NoAbraham, ngenxa yoAbraham enokholo. Amen. Haleluya. Amen. Asijongeni ivesi ke ngoku. UThixo akakwazi ukuba mhlawumbi njengoba mna ndime apha nosiyavuma nawe uThixo ame ngolo hlobo. Haleluya. Amen. Ukuba uThixo kaloku uluthando, uThixo uyintoni? Ungumoya. Amen. Haleluya. Amen. So that means mna uThixo asizukwazi ubambana isandla. Haleluya. Amen. Okanye ndimsike ngebhreki kuphume igazi. Haleluya. Amen. But uba ndenze apha kuwe uzokwazi ukuphuma igazi kuwe ndithe ndisikile ngomntu. Haleluya. Amen. So uThixo ayenzeki kuye into enjalo. Sidibana naye ngantoni? Ngokholo. Ukholo. Haleluya. Amen. Masijonge iBhayibhile ke ngoku. Apha uAmos chapter 3 verse 3. Haleluya. Amen. Ungayijonga apha kwesithathu. UAmos chapter 3 verse 3 uthi ababini ingaba bangahamba na bobabini bengavumelananga. Amen. Amen. Ngumbuzo lo uba abantu ababini aba xa bengavumelani ngaba banako na ukuhamba na. Amen. Amen. So impendulo is obvious uba banokwazi. Haleluya. Amen. So that means abantu kufuneka bathini? Bavumelane ukuze bakwazi uhamba bobabini. Haleluya. Amosi chapter 3 verse bakha bahamba na ndawonye na ababini bengavani. Haleluya. Amen. So laa nto ngoku sandiyifunela sendifunde ngokwam. Amen. Bakhe bahamba na ndawonye na ababini bengavani. Amen. Amen. So ukuze bavane kufuneka intoni ke ngoku? I-agreement, isivumelwano. Haleluya. Amen. Ukuze bavane kufuneka ntoni? Isivumelwano. Haleluya. Amen. So ukuze Abraham ahambe noThixo kufuneka bathini? Bavumelane. Ukuze umzalwane ahambe noYesu kufuneka bathini? Bavumelane. Ukuze uEliya ahambe noElisha kufuneka bathini? Bavumelane. Bavumelane. Haleluya. Amen. Ngexesha athi uYesu Kristu yizani niyeke uba ngabalobi beentlanzi, ndizonenza abalobi babantu. Amen. Beza nabo bahamba bawushumayela, babesenza ke ngoku isivumelwano bona nabani? NoYesu, abafundi abayi-12. Amen. Haleluya. Amen. So uYesu ke waqomba akazukwazi ngathi hambana balwashumayela, but funa aqala avumelane nabo. Haleluya. Amen. Wathi izani ndawunenza abalobi babantu. Bavuma nabo benza ntoni? Isivumelwano. Haleluya. Amen. Uba nibabini phaa endlini nawe namdingane anivumelani ngokwenza into, ayenzikwenzeka. Haleluya. Amen. Because omnye uzotsala ngapha omnye atsale ngapha. Haleluya. Amen.